Hello everyone, sob manu ke moi la channel te welcome kuri ase. Apni khan moi ke hudi thakise, kile video na banai, kile video na banai koina hudi thakise. To hoile bi to kile video moi bana nai, etu to apni khan ke janai dibo koina moi etu video to banai ase. Moi to bishi nutun ase, to moi first first nutun te to 1000 subscriber lagi jai aro watch time to 4000 lagi jai. To inika lagi thaki to moi apni khan laga morom pra moi 1000 subscriber bi pungji jaise aro watch time 4000 bi pungji jaise. Pungji jai kena moi monetize hobole time te moi to nutun howa karne moi najani kena manu laga background music etu khan cholai loise. To moi to moi laga video ase hoile bi music khan moi khan thali na etu time te moi manu laga chola karne moi laga to recontent olai jaise. To moi monetize bi hobole bi napari kena hoi jaise. Monetize bi hobole napari kena hoi jai kena to moi video to upload nokuri kena moi inika thakise. To etu laga problem thakise. To etia to moi 3, 4, 5 months to moi nocholai na thakise. Ine hoina to etia to moi etu laga banai kena to moi cholabole start kuri ase. To apni khan last time moi ke kinika modot kuri dena, kinika support kuri thakise, etu nishina please pra aro bi modot kuribi aro support kuribi de koina apni khan ke bi etu request kuri ase. Aro nutun manu khan bi kon kon moi laga channel te sai ase, please pra moi ke like, share, subscribe kuri dibi. Aro apni khan bi moi laga comment te, moi laga video te comment te moi ke encourage bi apni khan kuribo, aro apni khan laga comment ekta pra moi ke bishi encourage kuribo. Etu karne apni khan ki ki hoile bi comment te sob moi ke koi dibi de koina. Aro nutun ase, galti to hobole ase, aro sob manu pra jani kena moi khan start kura nohoi, najani kena start hoi jai. Moi bi galti hoise, etu monetize kuribo karne bi na, aro video te bi ene galti hobo. Etu karne apni khan laga bi modot bi apni khan etu nokuribi, aro etu khan sob to apni khan pra encourage kura karne moi bi age jabole paribo de koina apni khan ke bi janai di ase. So please apni khan modot kuribi de koina etu aro bi request kuri ase. Next video te moi khan log kuribo. Take care and bye bye.